Insán hoóde híba uggúa social animal. Yíanor matlab ki? Ki añára ar maincór loi, insán ókkol loi miliyére, mati, buliyére, ar ítarar fúañti ziyarot goríyére añára kúci táki de manúic ókkol, especially Rohingya ókkol. Zettó añáráre COVID-19 biyaramor barammáre elan gorí diyé ki añáráttu social distancing táka foribó, ar noóni góror bútore táka foribó. Yían sirif medical problems no, balki añára ziín nafsiyati biyaram ókkol asé, híin ó bicí óit faribó. For example, añáráttu noóni ziín dhor asé, híba bicí óit faribó. Añáráttu zenná depressive symptoms ókkol asé, híin bicí óit faribó. Añáráre hálika táke de íbar mazé añáráttu gom no lage de bicí ókkol ai faribó. Lekin íbar biyaram zenná añáráre social distancing rakíto hoór, híbare kengóri overcome, híbare kengóri añára bordac gorí faijjúm, zetodin añáráttu táka foribó. Foila cúrur mazé añára foila zinda táitam de manúic ókkol, ya zindigi guzare de manúic ókkol, ya añáráttu zinda táiballa buli survival phase or mazé aá foribó. Yíanolla buli añáráttu ki gorá foribó? Matare yían buzde foribó de, nize gare nize buzde foribó de ki añára íba bana sirif temporary ham gorá foribó de, yían temporary uggúa gami zindigi bálla no, ar kada yían añára gorí de insaniyotolla. Sirif ar maincé biyaram mazé, íbar mazé effect óibo de no, balki añára effect óibo, ar íba añára bekkúne sáti miliyére íba COVID-19 ore overcome goríballa híbar against añára fight gorí de. Añára hálika ezzon no, añára bekkúne miliyére yían goittó saidde. Yíanor fúañti fúañti añára ki gorí faijjúm? Añára ziín egana gucí ókkol asé, zennínottú biyaram yían óit faribó, ya burá manúic ókkol ziín komzor ókkol asé, hítara baremma fikir rakkím de tolla añára hítara baremma fata gorí faijjúm. Te añáráttu atika híndilla nafsiyati kissú gom no lagile, añára ya egana gucí loi fúañijja ókkole zenníre biccác zai, hítara loi contact gorí faijjúm. Atikka añára góror mazé boi tákile, hamot zai no faille, madrasa zai no faille, university zai no faille, ki gorí faijjúm góror mazé? Góror mazé nomaz fori faijjúm, ar noóni fuaindor fúañti kéla faijjúm, ar noóni news ókkol update rakí faijjúm. Sabse important ciz óilde bekkún milaiyére añáráttu cúndor gorí hána há foribó, ar thaimor mazé cúndor gorí gúnza fara foribó. Híin bekkún goille incállah añára COVID-19 ore overcome gorí faijjúm, ar íbar solution zeto zoldi eto zoldi nela fela faijjúm. Añí óilam de Doctor Ambia Parveen, Rohingya Medics Organization or torofottú. Añárar báiyaindóttu, bóinaindóttu, añárar video íba gom lagile sirif tuáñra nize bare elóm no lo, balke añára ar koumoreyó di faro. Assalamu alaikum, Allah hafiz.